Kas sa just praegu ütlesid ülirahulikult, et keegi üritas majja sisse saada või? Ja lahkusime oma pesast. Lähme toome kahvlid saate jaoks. Väljas on kell mingi üks. Öösel. Oh, see on igal poole pime. Valmine päev. See läheb siin. Ma ei tea, kus see läheb. Kaasi ära vilista, palun. Ma ei oska vilistada. Oh, ma ei tea! Oh, mis on Lähme. Issu, no. Oli seal keegi ka või? Kas see on Anu kell või? On jah. Siin on taukar. Taukarit tuli juustama. Siin on kolla. Kus te kuulisite seda? Lähme lihtsalt, lähme sinna ja oli kõik. See liigub!